Pernahkah Anda melihat hewan yang kita pikir tidak bisa terbang, ternyata bisa terbang? Mungkin banyak hal yang belum kita ketahui tentang kemampuan hewan-hewan di dunia ini, karena hewan tersebut tidak ada di wilayah kita. Bahkan, hal mistis atau gaib pun sering dihubungkan dengan sesuatu hewan yang nampaknya mustahil terjadi. Nah, sekarang kita akan menyajikan seputar informasi menarik tentang hewan terbang. Tapi sebelum melanjutkan video ini, klik tombol subscribe agar tidak ketinggalan video terbaru dari Angkasa Biru. Ikan terbang. Bukan hanya burung saja yang bisa terbang, ikan di lautan juga ada yang bisa terbang. Ikan terbang ini adalah familia ikan laut yang terdiri dari 50 spesies yang dikelompokkan dalam 7 hingga 9 generasi. Ikan terbang ditemukan di semua samudra utama, terutama di perairan tropis dan subtropis, di Samudra Atlantik, Pasifik, dan Hindia. Peluncuran mereka di atas air biasanya sejauh sekitar 50 meter. Namun, mereka dapat menggunakan dorongan pada tepi gelombang hingga dapat mencapai jarak lebih kurang 400 meter untuk lari dari pemangsa. Ular terbang. Ular berkembang biak dengan cara bertelur dan ada juga yang beranak atau ovipar. Ular terbang berjenis ular pohon dan tergolong Chrysopelea yang terdapat di Asia Tenggara. Ular ini mampu meluncur sampai sejauh 100 meter. Kebanyakan ular yang bisa terbang hanya mencapai ukuran hingga sepanjang 1,2 meter. Mereka mengencangkan otot-otot rusuk mengikuti bentuk naturalnya dan kemudian mengencangkan kepala mereka. Ekornya menghentak atau memecut untuk mempercepat lompatannya. Penampakan tersebut adalah penampakan seekor kuda terbang yang ada di langit Jeddah Mekah. Penampakan ini memang benar-benar tidak masuk akal, tapi banyak yang mempercayainya bahwa penampakan ini asli. Dalam video tersebut terlihat seekor kuda terbang dengan latar belakang langit yang gelap. Banyak orang yang bertanya-tanya dengan fenomena aneh ini. Seperti yang dilansir Dreams.id, sebagian orang menyebutkan jika kuda itu merupakan balon helium yang berbentuk kuda. Namun, ada juga yang percaya bahwa itu benar-benar kuda terbang. Mereka yang percaya mengatakan bahwa mereka melihat jika kaki kuda itu bergerak-gerak saat terbang.